Jane. Welcome to my YouTube channel. Enjoy yourself and stay tuned. Bye. Baby. Aye. Ọga mwẹ nọ. Ọga wẹ. Wọ call wẹ ba? Yẹn wẹ nana nian. Ya wa wu na ne ya this space now. Ah, e call wa call wẹ na all the time na, ọ nọ ye. E kure ni wẹ. Wẹ mianmian wẹ obi yẹn wẹ ya fẹ na rre. Iye nian na, this. Ima na wẹ kọ ọghẹ na, iye ti ya collect supply, ya the supply wo ni dia na. We are really busy space na. So the But guess what? What? Oh my goodness, guys, I have a huge surprise. A big way workout. Anyways, yeah. Yeah, I'm pregnant. Oh my God. Baby, what? Ah, you go, yeah. Let him go, what is it now? You go. Just that my young baby now. Am I ready? Eh? You are too young for this now. Guy, you mean again? Baby, don't you want to know when you are Come on. I know money is not the problem. You understand me? Oka wẹ na kena gi ma cha na mu ka na yo. No? Mu ka na yo na ri mi ne. Ẹghẹ na ya ri mi de ya do ke ọmọ ẹghẹ na. Ai, that's why. Na ri mi ne kere. No, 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 no. Like, ọre ima mwẹ wẹ egbe ma. You understand? You are active. So, you are me, boy. You marry another one. Na plan for yourself. Okay. When me call you, oh, yeah, wa sigbe ya ni, sigbe ya ni. You need to dey active. You know important you are. Oh my God. Okay. Thank God. Thank God you are active. I love you. I love you too. You know what I like you? You know what I mean? Why? Oh, why? You know what I mean? Hello, Larry. Kọ vbọ ye? Wẹ rre office mwẹ a? Ọ rre office mwẹ? Igie mwẹ ma ẹse wa. Okay. Lahọ ma, lahọ. Lahọ gu mwẹ call ẹre. Ma. Lahọ ya tie wẹ werriegbe. Ha. Gie na ma ye sẹ office. Hello. Hello? Hello? Pardon, ma. Hello. Hello, Imuwan. Vbe uwẹ a ye? I mu egbe ne mẹ rhie iwinna na. Imuwan, emwa rre office mwẹ. Wẹ rre office? What is happening? Ọmwa ne wa ru vbe online, ọ si ẹ. I rhie iwinna na sa, ya si evba ni ya call wẹ. Iwinna na khan wẹ a? Are you tired of my job? Emwa complain wẹ iran sẹ office iran khian do mu hẹ, iran miẹn ọmwa rhọkpa vbiẹ. Ẹguisa, I wa ru vbe obọ, egbe ma te vbe rran mwẹ vberriọ ni lahọ. If you are tired of my job, let me look for another person. Wẹ gualọ ọmwa vbe. There are a lot of girls in Nigeria that I want to work. You are playing with my job. Eo, sir, eo, ẹ i winna mwẹ ku. Eo, egbe ma rran mwẹ before. I gha treat egbe mwẹ. Wẹ te a ye business mwẹ ya kuọ wẹ. And beside that, all the update ya, u ma he send mwẹ. Send me up the update. Imẹ khian na sa ya sẹ office, but ya send you all the information that you need. Emwi ya ne uwa he khian, igho ya ne uwa lo. Because the account is running down. Igho ya run business na. Do that as soon as possible. Wẹ sẹ, sir. Dọmọ, sir. I la rhirhi evba. Rubbish. Sasu, eh? Sasu. Ẹ ji winna, ẹ ji winna, ẹ ji winna. Ọ gu mwẹ lose iwinna na na. Ovbi akhian. I dey observe you, wait, just a minute. Wait, wait, talk. What happened? Ah. Doctor khin, wẹ te mẹ ọre wẹ, tulu mẹ di. A tobọ mẹ do wọn gbe. A do wọn gbe. Malaria nọ. Because mẹ deghẹ ne ọ ye malaria deba ne ọ wẹ na. Mẹ wa tọ mẹ nẹ. Calm down, bro. Make sure you go now. Make sure you go. Cool now. Come. We need to why you go for house way. Ah, come on. Come, come, yeah. Come on, yeah, yeah. Come on. Come on, yeah. Na ti wa follow the video. Okay. Ine ma bun gbe. Iran gbe yo. Ọmọ na. Ọmọ. Iwe wa ya ogun. Erriọ ye, ya, ọ ye, a ma ni ye egbe ya. Osanobua, Osanobua, ẹtin hia. I mu ẹvbo mwẹ ye obọ ye mu uwa. Ẹtin kẹtin ne ọ ghi gu ovbi mwẹ ye uwu oko. Ẹtin ne iye ne uwẹ ya mu ẹgba. Iye ne uwẹ mu ẹgba vbe asọn. Amen. Iye ne uwẹ mu ẹgba vbe avan. Amen. Iye ne uwẹ mu ẹgba vbe ota. Amen. Ọmwaikọmwa ghi nọ. Ẹtin ne ọ ghi rre ẹvbo, ne ọ ghi rre amẹ, ne ọ ghi rre odẹ, ne ọ ghi khian vbe odẹ, ne ọ ghi rre ekekehe, ne ọ wẹ ne irẹn gu ovbi mwẹ ye uwu oko, ne ẹghẹ dẹghe mwẹ, dẹghe ovbi iye, ne ẹghẹ hẹn mwẹ nẹ, I gha tie ẹmwẹ phone, I gha sẹ owa ẹkirro mẹ. Baba, ẹtin ni vuẹ ẹvbo nian, ẹtin ni vuẹ ẹvbo nian, ẹtin ni vuẹ ẹvbo nian. Iye ne uwẹ ya mu ẹtin ni gba, I mu ẹgba vbe asọn, I mu ẹgba vbe avan. Vbene Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan. Ọ lẹtin ẹtin ne ọ sẹtin ya, Baba, wa wọ na mẹ yẹn, wẹ Osa ne ọ sẹ Osa, wẹ Osa ne ọ ma kpa hian, wa rre ne ọ rre hia. Baba, ẹmwẹ ye vbe obọ ghẹ mu ẹmwẹ ne ọ. Vbene Jesu. Amen. Sasu. Sasu rre owa. Sasu. Ẹ o, ọmọ bọ wa sunu na. Ya, yọ ghe bu wẹ yi. Imẹ nọ ke ku mẹ, ọ ba yi rre owa. Ya tie mu uwa vbe fo, ẹi mwẹ pick call mwẹ. Fo Sasu kẹkan vbe rọba ya gbalẹ fo ghẹ, ya tie ẹre mu kọ. Wẹ sunu na yi. Abi ẹmwẹ ne I buẹ na khama na ghẹ ẹmwata kevbe nọ. A do miẹn wẹ mu uwa ye kunu Osasu keke. Ẹ ma, a wa ni. Sokpan ọmọ ne I buẹ na tama mwẹ Osasu ẹre nọ wẹ, a ma si ye rẹn, ọ wẹ ga. Nítorí àbí tó sí eré ni nínú ẹnu. Ọmọ, ọkẹdẹ ne ya ọka ya. A miẹn wẹ emu wa, ọ ya kẹkun ne Osasu ọ da nẹ gbe. Osasu ọmwa. Wẹ, ti ilẹ ẹdẹ ne a miẹn. Ọdavwẹ o, awẹ ọmwa nọ, ẹ te si obọ lọyọ mwẹ gbe. Sister! Wa ghi mu wẹ o. Sister o! Okay. Go. Over here. Yes. What money? Yeah. Ẹ gba wa itun rẹ. Abi? Ah. Go. Etiẹn wẹ ru mẹ, wẹ ri di pin mẹ. Eh? Vbene I na rẹn wẹ na nian, wẹ tie ẹre nọ kia yi wẹ. Iya. Sister o! Ah, mi baba. Ah, imọto ghe mẹ te deghe na. Ami imọto, ese imọto sister na hin nian, ọ ru owa. Sister! Iya. Ni la ghe nẹ. Imọto ghe te ru owa, ma te ye winna. Ah, to isi imọto, imọto ghe ya. 1899. What did it be? 1899. 1899. You calm down now, come. I dey chemist ya, don't worry. Yeah, yeah, yeah. Okay. No problem, no. Well, last one. If you want to go now. Ọmọ ne egbe da, ẹ te ru emwi khọ. I mu uwa o, ọmọ ne egbe da o, ẹ te ru emwi khọ. I te wa wa mọ ọmọ nọ, iye o. I te wa wẹ mwẹ ọmwa nọ, wa ma ghe mwẹ. Osasu, ma nu ghe ru. Osasu o, ma nu ghe ru. A wẹ mwẹ ọmwa nọ. Ọbokhian. Dọmọ. Koyọ. Dọmọ. Kọ. Egbe vbe mu. Kọ, ọbokhian. Kọ. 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 Dọmọ. Ọbokhian. Dọmọ na. Kọ. Iran hia vbe owa. Ah, a ma ya rrọọ, egbe vbe rran ima. Egbe rran ima. Kọ. Dọmọ. Imẹ te wa rrie uri banbanna, banbanna. Dọmọ. Baba, I rre do miẹn. Do ya kpitan wẹ utu mwẹ gha rre sẹ ọkhọkhọ obọ gbe, iran wẹ ne ọ yan ghi gu ẹtu. Emwi ne I miẹn sẹ mwẹ gbe, ọ ya mwẹ ya dee. Ọmwa vbe he na nẹ, ovbi mwẹ ne ọ vbe mu uwa hin. I mu uwa hin. Mama gui, mama van. Ẹzọ ma sunu ne ima. I ma dẹdẹ a ru emwi ne ọ dẹdẹ sunu hie hie, ma emwi ne ọ sunu. Emu uwa rẹn tuọ mwẹ khuọnmwi mwẹ. Ẹ i ho ne I vbe miẹn evba o. I gha sẹ owa ẹre, ẹ ki rro mẹ la. I gha tie ẹre vbe phone ẹre mu. E phone wa zẹ so, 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 ọ wa dọ ẹre yọ, ne ọ ya mu. Ẹ mu. Ọ rre owa. Ọ wa rre ẹvbo na. Ọ ma ye ehe. Ọ ma ye ehe kakakaka. A ru sẹ ẹdẹrriọ na vbe tie avbe ọse ne iran gba khian na wẹ ne iran la oghogho. Ne iran gu mwẹ yin, do tọ mwẹ emwi ne I wẹ ne ọ tama mwẹ, ne ọ wa ki rro mẹ. Eni vbe yo ivbi ẹre, vbene a gba ghẹ rria ghẹ ye. Emu wa wa sa kan sẹ lele. Ma ya ya wọ ẹre nọ, ma ya ya wọ ẹre nọ na mwẹ. Ẹghẹ ne I ke miẹn egbe emwi na na ne ọ wa sunu na. Mama gu mama van. Ọ na bọ ode na. Ọ sẹ ne ọ rhie ọdọ rẹ. Wa khin vbe fo gbẹgbẹ. Iwinna, igho, wa ghi kẹ. Ọ sẹ ne ọ rhie ọdọ rẹ. Ma vbe gbe ba ẹre, ma vbe gu ẹkhọn ba ẹre, ma vbe gu ẹgui yo, ma ma zẹ. Ọ ghi wa kpẹ vbe ẹdẹrriọ, ọvbokhan okpia ọkpa mẹ i gha miẹn mwẹ. I wa ghẹ na tie na wo miẹn, na wo ọvbokhan okpia, na wo fan wọ, I ma bọ mwẹ. I na wo orhiọn mwẹ ma mu hie hie. I na wo ne ọ lahọ, ne ọ gualọ vbe. Ọ wẹ mwẹ ne I hẹ wẹ vberriọ nii, ọ wa fo. Ke ẹghẹ ne I gha te, I gha tie mu uwa rẹn, ẹ mu efo. I gha sẹ owa ẹki ro mẹ, ọ ghi zẹ vbe kpalọ mwẹ vbe orhiọn mwẹ ẹdẹrriọ, ẹ na viọ ovbi iye. I na wẹ ne ọ ya nẹ ẹmwẹ ọnrẹn mẹ. Ọnii yọ ma ki ro nẹ. La wowo na mwẹ, ọ ya mwẹ sẹ emwa na, I na wẹ ne I lahọ ne I do rinmwian wẹ. Ne u lele mwẹ sẹ evba, egbe ọ gha vbe lele mwẹ sẹ evba na vbe miẹn mwẹ miẹn wẹ, ọ gha ki ro. Ọ ya mwẹ ya dee. Ete na bede rria, ete na bede rria. I ma rẹn ghe dian lade. I ghi vbe hia, ọ ho odin na do dee, a wẹ ne ọ sẹ ya si ẹgbua. Ugbẹn wa ghi rẹn, church wa yo. I khama ẹdẹrriọ. Wa gha wẹ nẹ, wa wẹ Osanobua gele wẹ. Ọgọmẹ na sẹ mwẹ gbe. Ọ na viẹ yi mwẹ sokpan. Ọgọmẹ na sẹ mwẹ gbe o. Ọvbokhan okpia ni, ọvbokhan okpia ni. Ah, ya khama ẹn wẹ. Ah! Ya khama ọvbokhan okpia ni wẹ, ẹbo Ẹ wẹ ne ẹbo ghẹ sẹ. Ẹvbo na, ọ ma. Ya wẹ nẹ, ma wa do akhọn, ma gha yo, ma gha yo. Hello, hello, hello. What's going on? Egeti na na ke wẹ ma ye bọ wọ ifa ya kie. Lare. Lare, why you can match this boy? Hey, hey, hey. Oh, Sasu. Sasu. Sasu, erriọ wẹ khian lele ivbi aleke ya khian. Ẹ ma ba rẹ donu. Sasu. Ẹ ma sa. E system of wẹ ya ladian. Ghe do, u do bẹ to ihun. I ka vbe miẹn fan nene, ẹbọ lo ni khuo. Ẹbọ lo ni khuo. Wẹ gbe vberriọ. Emu wa rẹn, emu wa rẹn, emu wa rẹn. Mẹ Osasu do tie ruẹ nẹ na. Ke ẹdẹ nẹ na gha, ẹmwẹ nẹ ne ọ khian ye ruẹ, ọ khian mina miẹn vbe asọn ke vbe avan. Vbene I ta ẹre ọ khian ye. Ẹdẹ ne iran dẹgbe imina ye obọ kan ruẹn, ogie mu ne mu ne ọ khian gie, rhunmwuda a ye obọ de te ye ivọ kan, ogie mu ne mu a gie. Vbene I ta ẹre ọ gha ye. Ẹkpo lẹkẹ bẹghe ẹgọn mwẹ, sandi mi rọ miẹn. Ta nẹ. Ọni mẹ deghẹ ọna mu wa. Ha, Osanobua bu iyẹn na. Osanobua bu iyẹn. Hello. Mi ya ye. Ma ye o. Mẹ Osasu, Osasu ye. Ma wa rrie uwa dẹrriọ. Oh, right. Yeah, yeah. Emwi ya ye na. Oh, yes, sir. Oyo. Ah. Wa wẹ diẹ. E yẹrẹ leave yi na. Do ya mi osẹ, ota baba. What change? Wa vbe dia na? Ẹ wẹ ni o. Oh, okay. Oyo. Wọ́n wà bẹ́ẹ̀ náà, right? Yeah, ẹ wà wẹ. Ndụ mi ya zẹbẹ. Ẹ wọ́n ta. Ẹ kọ́ kí wà rẹ. Ndụ mi wà. Okay. Ya se wa. Ya zẹbẹ. All right, take care. All right. Cool. All right, cool. Okay. I ka mu Osagie na wu ma. Na wọ ma si gu ma yayi. A nice girl. Wow. Pardon. Na, ẹghẹ na na ye ye ẹbo ya mu okhuo. Wẹ gua fian ghara ni. Iduna wi ta tie wa kpọ. Ẹdọ wo, ẹdọ wo, ẹ da wọn. You try. Ẹ da wọn. You try, you try. Sasu, u na koko ya sẹ eke ne imẹ ye, ovbi ọtẹn nẹ. Epa, mẹ ovbi ọtẹn nọ sẹ na. Ah. Mẹ ovbi ọtẹn nọ. Wa sọbọ, wa sọbọ, epa. Ẹjẹ, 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 oya. Lema. Lema. Wa, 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 ma fa o. Biẹlẹ ikpia na ghi miẹn nẹ, iran ghi winna, iran ghi winna, iran ghi winna. A wa ye ẹbọ rhia vbe ẹrrẹ wa. Sasu. Ẹte wẹ mi kọ, imọ wẹ o, ọmọ ne egbe da o. Vbọ ghi khin na, vbọ i ru wẹ na? Utazi. Mama. Wa kpannọ ẹn. Wa kpannọ ẹn. Te wẹ te ọ wẹ mẹ wẹ, I ma kakọ wẹ vbe ẹghẹ ni, igho, ifan wẹ ma bọ mẹ. I ma tama wẹ. I gu wẹ guan. Iye wẹ ne ọ ka wẹ zọ vbene ọ dinmwi hẹ. Iye wa, ọ wa gu mẹ. Ẹ ma ta. Uki a ma kpẹlẹ ikpa vbe owa rre. Uwẹ ọre a gu mẹ. I ma mu na feel like you can say fridge vbe owa mwẹ. A wẹ na do mu gha rrie hospital, wa kpannọ ẹn. Da, vbe unu ima ma i ye ẹbọ biẹ. Ọmọ na ye ẹbọ biẹ ni ma i gualọ vbe unu ima yi yi. Wa. Te a nọ gua. Wọn fi ẹgbe. Wọn fi ẹgbe. Ẹrọ ni a gbe ye ra vbe ya o. Isi. Uwa fa mi, egbe mwẹ ya wa yọ. Ọ fo ba, ọ fo ba. A miẹn ototọ ni ya nẹ, wẹ sẹ baba, a miẹn otọ ya nẹ. Ẹ sunu, my dear. Ọ ni sẹ Osanobua wẹ. Osa wẹ nẹ. Osanobua na wẹ ye, vbene a na sẹ. Sorry. Hello, baba. Ọ tọ yi mu gbọ mu ayọ wẹ. Ya flush ẹ gua. Yes o. Ọ vbe lọghọ, wa sẹ baba ya vbe wẹ nẹ, a? Ọ wọlẹ ne imẹ ye ma, ẹ i gba ẹ ya flush ẹ ma. ATM card mwẹ, imoto mwẹ, egbe owa, laptop, igho mwẹ ya mwẹ vbe ya guẹ. Ya guẹ. Dẹbọ anything. Don't worry about that. Don't worry about that. I ya ru imoto khae. Now I've asked those boys to bundle the idiot out. Ima wẹ ẹbọ nia. Ẹ ghi rhie kiki na yeye. Ahan. Wa ta. Wẹ roro ane. Ẹ, lare o. Wa ẹ ọse ọre. Wa ma khama ẹn, wa ma bẹghe ne ọ gha sunu. Eba ma gu ẹre guan. Ma te ya vbọ. Yo ma rrie. Ma wa ya kakabọ vbene ẹtin ma sẹ. Ah, ẹ de, ẹ ni ma ya wẹ. Ma gu ẹre guan, epa. Levba sẹ evba ọmwa na lu ẹbo na, ọ vbe rhie advice. Ẹ, ye, ye, ye. Oh. A miẹn ototọ ya mẹ. Sa wẹ sẹ. Sa wẹ sẹ. Sa wẹ sẹ, ọ ma ke ko mu mẹ. Wẹ ye yi obọ. Egbe ọ na miẹn ẹghọ ni okpia. Osasu. Ah. Uwẹ ghẹ hiẹnhiẹn unu ẹn. Uwẹ ghẹ hiẹnhiẹn unu, unu okpia ni. Akpawẹ irẹn vbe ẹghẹ ni, ya wẹ ne iran gbe ẹre. Ya wẹ ne iran gbe ẹre. Ẹtọ do ya si mẹ egbe nian. Arene. Sa wẹ sẹ. Sa wẹ sẹ. Ọmọ ne egbe da, ẹ te wẹ emwi kọ, I mu wẹ o, ọmọ ne egbe da o, ẹ te wẹ emwi kọ, I te wa wa mọ ọmọ nọ, iye o. I te wa wẹ mọ ọmwa nọ, wa ma ghe mwẹ. Osasu, ma do ghe ru. Ẹhẹn, vbọ ye? Oh. Anihin. Ẹhẹn, ọse vbene ọ mu nẹ, Mister Larry. Họ. Asẹ wẹ rre office mẹ. E police. Vbọ ke dee? Iya, vbọ sunu yi? Emwi uwa ẹn hanmwa. I ka ta ẹmwẹ na. Ẹgẹrẹ ghi miẹn ẹgẹrẹ na vbe office, I miẹn ọẹn. I miẹn mu wan, I miẹn vbe office. Ọ wẹ iran, ghẹ, my brother, lahọ, lahọ, store mwẹ. Uwẹ ke wa diẹdian lahọ, store, my brother, store mwẹ gbe isan yọ. Uwẹ mwẹ ne I ta na. Kẹghẹ kẹghẹ ne I ya gie emu uwa ne I ya clear goods rre. Emu uwa cannot give account. Igho ne iran lo vbe odẹ, igho ne iran ya stay ye hotel, igho ne iran ya rhie evbare, emu uwa cannot give account. I trusted that girl. Uwẹ mwẹ ne I ta na. I ka ta, I mina miẹn mwẹ na. Emu uwa gbe mwẹ. Hey! Vbe te ọ lo ẹbo nẹ, te the boy, vbe the boy vbe ọ ye na. Ọ rre station, ẹ o, station kherhe gbe. Station kherhe gbe, vbe iran mu a rre station hẹ. Gu mwẹ tie ọse mwẹ ne soja, iran ya pick evba ni. Wẹ ni igho na guan, usun igho nọ, my brother. Wẹ ni igho, I cannot even, me myself cannot even estimate how much it is. Wẹ ni igho na guan na. Wẹ ni igho na guan kan na. Ọ ma, ke ẹbọ ya muẹn o, ẹbọ ya muẹn o, ẹbọ ya muẹn o. Emu wan was, emu wan, ọ mesi te wa nọ, ọmọ ne ọ ma te wa nọ. Emu wan wa gbe mwẹ. Hey! Iye. Lahọ, emwa a gu mwẹ o. Eh? Ya, ọtẹn mwẹ ne kherhe rre kọ, ya tie ẹre. Nọ do. Ya tie ẹre, ya call ẹre, ya call ẹre, vbene ẹ rhie do wa khuẹ. Lahọ, store mwẹ wa khuiẹ ẹre. Ma, khuiẹ ẹre. Wa ghi mu wẹ o, ọmọ ne egbe.